ntsina uroha pvanu, wala ntsina hadisa ze kalima zahangu, pvanu ndje mwambiani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wani ni mbadi ufune nitsi mdjifumo. Sha holiho ndo wakati uloni wa yini. Neze bwana riwanize. Ngamdjo kamfundize kalima. Ukaya ngamdjo wonesa mbapvi. Wakati wangalia ze wadjini tukufu zahanyu. Neze ntsanantsa, wadi wani wosoni. Ngamdjo ra wadzadze mafundi, ngamdjo ra wababa mafundi, ngamdjo ra mashababi mafundi. Nze nzoni mwoneseni ha ufupvi. Ngapvo العين بالعين، والأنف بالأنف، والسن بالسن، والجروح قصاص. Ni aya ya Qur'an na kanisa mafundi, hata ndjo ko mwambia ne tafsiri yahayo. Baada wewe djatsena aya, pinti ya weka oneseka, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Izo aya, ikao, izo ngazirongozao mbaba Lukman. Waka mbaba Lukman izo aya izo katsuzirambuwa. Na katsina zeni mtafsireni ze aya izo. Eka pvanu mafundi za dingo tafsiri zilado ze kweli, zaho ze aya izo, bahi mbaba Lukman kana pvoshela kaburini ni mana. Mbaba Lukman kana pvoshela kaburini mana, eka hazi ya mdzadze wa Jafar, yatsi pvoshela kaburini ni Jafar na ba Hassan. Mbaba Lukman kana pvoshela kaburini mwananya, eka hazi zaidi bwana yatsi pvoshele mwananya kaburini. Yo aibu ikao, harumwa ntsi ya kiislamu, lirumwa woni mndru hamba ye Isilamu, mndru ya hamba ye Isilamu. Izo kazirendwa. Uka hata wakati wakarumwa ne ma mercenaires. Eka mndru hafiwa. Ema mercenaires wawo, Bobdenari, wa utambuze dangili, wambaliya hata hende, haswaliya mdzadze hahe, hamdzihi, nge mndru haredjei. Izo mbaba Lukman katsinizo. Kwezi watukufu, tsidjo handza pvanu hima pvanu nipvehe message. Usoni mwa wananyasi ma militaire, ndjahima pvanu niwadele waka wananyasi. Nasi ndo wananyanyu, nimlatsizeni wo mhono, nimwambieni ukana mfanye zo wananyanyu wa Algérie wafanya. Wananyanyu masolda, wakana bunduki. Mfanye djizo wananyanyu wa Sudani wafanya, wakana bunduki. Mringaresi wananyanyu. Ngarimtsahawani basi ndo wananyanyu. Na mwingaresi wananyanyu. Mdefende ntsi iyo. Mwiyaminiye. Nge holiho nde mdji mtukufu wa Paris na lana djabani. Ngamboshoro marahaba. Heshe, eshano sha udjeni manika sho pvanu, neze bwana rilonizo. Hukani mongoni mwa wanu ma organisateurs, rilo Paris. Kwezi watukufu. Baka tsikwandza nifasireni ze aya izo. Nimwambiye nukaya. Leo mbaba Lukman. Tafadhali. Ure Mngu mbapvi. Ure Mngu mbapvi, usundzuwe harumwa yezi wedja sundzusiwa. Uka ika usundzusiwa, izo usubiseo wana waidi bwana, no wana wa Sambi, no wana wa Mamadu, no wana wa Baruani, no wana wa fulani na fulani, hata wafunga pia, izo ndizo wahaho wadjo subise mauli. Bani, wanu wa Sambi no wasaya, wanu ngwaone mbaba hatoka ngwadjo emisinao. Owahaho ngwadjo enda prison wenawe maudu. Nge kuri Mngu, kuri Mngu wadjo pvoshelwa kaburini ni mwana. Baka tedjo hambele ya udziwa bahi, pvatsina ka pvoshelwa kaburini mwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwasilimu ya feva. Wabo la feva. Wanu ndo wanu kaunu wazingara emaandamano ya Paris. Apvo ngapvo c'est normal ya ma conséquences. Nariunga kwezi programme yahatru. Nariparao ye nguzo kwezi, ye nguzo. Mama Sitina kwezi. Mama Sitina, nemze kwezi, tafadhali kwezi, Mama Sitina. Tafadhali kwezi. Narimgene kwezi kwezi, Mama Sitina kwezi. Tafadhali, Mama Sitina. Wanawashe watukufu, wadzadze wenyu uzaya wana walele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani ngamtsaho swamaha mana izo rahamba zahe manif, karidja karadiwaza, sha ntsi irengwa ni marais, karidjadjo uliwa ribuje pvanu, iyo nde handani. Rudi rimwambeni ukaya, ngamdjambo nonse, taarifa ikao mi nde mdzadze wa Abdallah Agwa. Ne undjia tsidjuwe zantsi zapvira. Ngamuwo pvanu nembeshele marahaba. Alo Madame Diane ho mdjini Dembeni. Nimuzisa alo Madame Diane ukaya rikarwe manif rasi nao, ramba Azali nalawe. Leo usubutu nde udungu Azali, hasibabu vero kwa alo Madame Diane. Faisal Abdou Salami, wala Abdou Salami ye Mndzuwani. She mdzadze aza Faisal ye Mdembeni. A Faisal tsi mdzadze kwa alo Madame Diane. Ye Mzimba mwana hangu tsi mdzadze. Eka na mdjomba, eka na mbaba, rumpveshela marahaba ngu djione, hujala ngadjo hupara tsena bwana Madame Diane. Mi maskini ndo hwambia uzo. Mana tsikamba tsizaya Faisal na mi nawe. Tsikamba tsizaya Ibrahim Ali Mzimba mi nawe. Tsendo djibu kati kuko tsi mdzadze. Aibu hupara kwa Madame Diane. Hula tsowa na hasibabu vero kwa Madame Diane. Hupara na aibu kwa Madame Diane. Tsena ngamwando kwa Madame Diane. Rihitari huramwa. Tsena rihudjua. Nana upveshela marahaba haina mwanamshe Mdembeni, na mshemeleza kanga pvanu pvanu, ngamumpveshela marahaba, ngamkubali kwa mdji wa Dembeni wa hantsi sontsi. Haizo kweli. Ze bwana ritizie, narihime rifungashisha na mboda kwa jadi. Narifungashisha na mboda. Baba mshenda katunde na kumi. Ngamdjo mwambiani hadisi. Baba. Eba mrishi ngodjuo. Wo mlima ulo Mwali wambao nde mlima Banombe. Leo ngamdjo mufasiriya wo mlima Banombe kwa Azali. Sha leo ngodjo na weke wewe kuna uriwawa. Wo mlima Banombe. Wo ifundi yakana roho mbi. Yakana mumwido Azali. Yakana roho mbi ya uyongo wanadamu. Efundi yakaudjuwe dhati ya zikahupa. Hadjuwa hadji ha wandru wa mdjini ula piya. Hawatiya harumwa liste. Marahaba. Kaza. Hadji ha wandru wa mdjini ula piya. Hambiya ye mkufunzi. Ikao ngudjuwa ukaya efundi we ngudjo ufasi hale pvanu. Naye handziha hafanya wafafu, ngudjo kahandza bale dunia. Katsuhandza kubaki duniani, kwe yafawo wandru piya wafe. Hapvuwa ye mkufunzi wola, hamba enda Fumbuni, wende wapare fundi fulani. Hambiya ye mndru emnashioni mdzima ya kabala. Hamba eka udja hunu tsilala, mtsuuliza, ngodjo nibwe hanwa, urenge karatasi no woneza dju, unibwe untie harumwa ulime, basi wendza. Emnashioni wola ngudjuo kaya fundi mdola wanadamu. Hende mbio hata hahodja, aungola fundi hafu, ye karatasi tsulo hanywani, ye fundi wola, aungola ndo mazamani. Hamba namnibundiye, nilahe fundi. Wamba la, ilo tsi ndo mwiso, apvo randzo nuduwe ndru hafu, kari fundi ya, hamba namnibundiye, nilahe fundi wo harayi. Eba ne mana bundiya hindri, yatsaha yabuliwa, hatsaha yamtowe karatasi hanywani, yatsangamize dunia wo harayi. Ye mkufunzi wola roha hende harenge gari. Hatiya ze famiyi zahe piya walawa. Hende haziha. Ye maharibi. Ye le kaburi lila liha djambe dume. Hayini mwanadamu yaisha le djilila. Halala. Hafu. Wadjuwa pvo masihu. Ye mkufunzi wola ngedau. Hamba karifu. Ye mkufunzi ngedau. Wamsahau. Ye maharibi yadja. Liha. Ye mbe dume ya. Wataibu, awe wa mbaba hangu yakauluzi mwana. Ayiha, wandru wabaki wene. Ye ntwararu, le kaburi la mwana ola, lihiha, liheya, hama mlima wa Zaha, iwo hamba ndo mlima wa Banyombe. Wo Mwali, haizo Bazali, neka wahala huli, neka wabaki wabaki. Yenda ntirwa we mndru, baye kaumati, nga mwanadamu mdzima adui, nga mwana mdzima kisirani, ulo sidjini le masiwa, rasuwe hazi, kutsi mwafaka, owandru wangamiya wontsi piya, wenda weho utso mwafaka bo Azali. Kutsi mwafaka bo Azali. Ngamwele bo Azali. Ema mwe hata mana huye hatu. Hata midji hatu. Watu wa wandru kawe, eka watrende midji, yapvo zo pili. Eka kudja pvadjate wana wandru kawe, eka watrendeya, wa mdji kwa mwandzo. Bahi Azali, wangamize ntsi, wangamize masiwa hatru. Yapvo kayiri eka kutsudjisisa amani, kutsusiha amani, sha ngodjo siha heli wakahurenga ye ezi hatru. ware uhimbe ze voti zahatru. Haigozisha ngu, ba haruha amba ngawe ne kwamba, ngawe ne pistolet, e pistolet yahatru ngarurumio Mnyezi Mungu, iwe nde zo kaurele pistolet. Le kwamba yahatru Mnyezi Mungu, nde haki zahatru. Uri ulilo wana hatru, uri rende wa mtsindu, ngwari trende zo zahafanyi, wari djeri zihani mabu. Upasa shango djodi wa Azali. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bravo, mama Sitila kwezi. Apvo ngapvo kwezi. Wananyasi kamba hunu Farantsa, ukaye mapesa, ngalawo randzi masiwani udja hunu, udja unikiwa. Awo si ngaritsumandza rwonyoka, sisi karitsutsaha rudomeya. Karitsutsaha rudomeya. Sha ngaritsaho ze hazi nikona hatru wafanye, wahundre mapesa hawo. Karitsutsaha rwende mamilango. Bo waziri, apvo pvanu ngamina besoin ya vero. No, izo tsi ndizo ritsahao. Owana hatru ikao ngwao harumwa ze ntsi za Egypte, walo Maroc, walo Tunisie, walo Sénégal. Owana hatru walo iyo ikao ngwafanyao misomo yahao, mwanikao ze bourse. Ngaritsahao kwezi kawanikwa bourse ye sirikali wado wadunga. Ngwandzo ole oka wanu wana wao ikao ngwasomao. Wo kwatsina mapesa. Nge lazimu eze sirikali kwezi, eka wa débloquer ze bourse, wado wa suivre. Eka wasa wahundru ze bourse zahao, waredjee masiwani, wadje wafanye ze hazi harumwa entsi yahatru. Sha karitsutsaha rwende rereme mamilango, ramba bo waziri, ngarandzo ripve vero, ngarandzo ripve 30, izo tsi zo ritsahao. Nasi namwambie mwananyasi, yamba pvanga na diaspora positive. Mwambie ka, wale sharimisa pvanu, tsi biye. Esharimisa pvanu tsi fani ya la douane. Esharimisa pvanu c'est le système qui faut. Ngarandzo système pia ishani. Amuna mkwezi wa kura mwana mswahatu, zilika wa majani teni. Discours ya Shingereza kwezi. Tafadhali. Voilà. Assalamu alaikum. So today my speech is gonna be in English, just because we think that the message should go further than just us. This message is the message of a bigger country than just you, me. So the message is a message for the world, worldwide world. We need everyone to understand what is happening in our country, and that is the reason why my speech today is gonna be in English. So in 1975, Comoros became independent, but this is a fake independence. We are not independent because obviously right now we are held hostage by a guy that is called Azali Assoumani and that is trying to rob us. He's robbing us from our rights, he's robbing our country from our money, and all he's doing is just raping us from what we are owed. We are owed freedom. We are owed the right to actually express ourselves without being scared. Everyone here, you are not scared. You are courageous. All you're doing every day is show your courage. You all came here because you believed that this country was a country for your sons and your daughters. And right now, he's showing that his country, Comoros, is not the one that you can live in. All of you here, you're here and you believe that your country is not right for your children, and that is why you're here. You're here with us right now because Comoros is not safe, because Azali is not right. Azali Nalawe. So, all of you came here because you wanted to offer a better future for your children. And right now, you're all fighting every day, every single day, doing hard jobs for your family, for your country. You're sending money for your friends, your children, your cousins, your uncles, and all you're doing is here. And the reason why you're doing it here is because you have this culture of helping people. You want to help your country, and I'm really, really grateful that you are all doing this. To the mommies, all of you, women, all of you, to all of you, I really want to say thank you, thank you, thank you for coming here every Sunday, and we will see you next Sunday here. Thank you. Bravo Julie. Bravo Julie. Abana bokazi ngaripara mze wahatru. Le président de la coordination nationale, Monsieur Malim Zile. Malim Zile. Julie has finished her speech. Julie, we love you too. We love you too. We're all proud of you. And you are an asset for our movement. Every single day you bring new ideas to this movement. And we are happily happy and very proud to be with you and go along this fight against the dictator. Julie, Julie, listen to me, listen to me. We are proud of you. And we think you're going to be with us till the end of this battle. You see what I mean? Because this battle is yours. And we are proud to be with you. We are proud to be with you. So bring the youth. Bring the youth to the battle. Bring the women to this battle. And Julie, Julie, you bring us good and innovative ideas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abo mdjorongo wa shizungu aba. Tamam. Aujourd'hui, nous sommes à l'acte 13, n'est-ce pas ? C'est un acte important parce que cet acte aujourd'hui est transporté, porté par les femmes. Vous les voyez nombreuses ici. Ce sont les femmes qui sont mobilisées en masse pour organiser cette manifestation. Et vraiment, vraiment, je les remercie du fond du cœur. Parce que j'ai toujours dit que dès que les femmes rentrent dans la danse, alors comme la danse est belle, comme la danse est belle, comme le combat est beau, comme le combat est beau, alors vive les femmes. Vive ces femmes qui nous font rêver. Vive ces femmes qui donnent la vie. Et vive ces femmes qui vont mener les Comores loin, loin, loin du dictateur. Et qui feront que le dictateur tombera demain comme un fruit pourri. Voilà ce qui se passe chez nous. Azali est allé former un nouveau gouvernement. On sait que ce gouvernement est absolument illégitime. Vous le savez, puisqu'il a volé le vote. On s'est dit, mais cette fois-ci, il va faire preuve d'un peu d'intelligence. Il va changer un peu ses joueurs. Il va nous amener des gens un peu plus compétents. Qu'a-t-il fait ? Il a repris les mêmes moutons. Il a repris les mêmes moutons. Et en aggravant la situation et en confiant un ministre important à un homme qui porte le doux nom de Msaïdié. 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 Alors moi, quand je traduis Msaïdié, ça veut dire aidez-le, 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 parce qu'en fait, il ne sait rien faire. Msaïdié, aidez-le, parce qu'il ne sait rien faire. Comment peut-on confier un ministère comme ça à quelqu'un qui ne sait même pas ce que c'est que l'économie ? Parce que notre pays a besoin de se développer. Et pour cela, il lui faut des compétences. Or, dans ce nouveau gouvernement, les compétences manquent. Alors, il a repris les mêmes. Et récemment, il a organisé une conférence de presse où, en fait, il essaie de nous expliquer ce qu'il comptait faire de ce nouveau gouvernement. Dans cette conférence de presse, vous n'aviez pas le droit de prendre des photos. Vous n'aviez pas le droit de prendre des photos. Vous n'aviez pas le droit, je descends parce que ça. Oui. Vous n'aviez pas le droit de prendre des photos. Vous n'aviez pas le droit de prendre des photos, vous vous rendez compte ? En fait, la vidéo que vous avez vue était entièrement fabriquée, c'est-à-dire qu'elle a été retravaillée pour que les choses qui paraissaient troublantes pour le président ne puissent pas être vues du grand public. Vous croyez que c'était une vidéo en live ? Non, c'était une vidéo travaillée. Parce que lorsque vous êtes là en tant que journaliste, que vous prenez une photo et qu'on vous interdit de prendre une photo, que vous posez-vous comme question ? Mais qu'y a-t-il à cacher ? Parce qu'en fait, ce président a quelque chose à cacher. Est-il malade ? Est-il malade ? Moi, je pense qu'il est malade et qu'il veut nous le cacher. Tous les présidents du monde ont l'habitude de délivrer régulièrement un bulletin de santé à leur population. Moi, ici, à la place d'Aix, devant ces femmes, devant ces hommes, je demande qu'Azali nous délivre rapidement un bulletin de santé. Parce que c'est notre droit le plus absolu de savoir que celui qui a pris le pouvoir par la force est capable physiquement de conduire cet État. Parce que s'il n'a pas la santé pour conduire cet État, alors qu'il... Alors qu'il... Parce qu'il ne peut pas en être autrement. Quand on n'est pas en bonne santé, on ne peut pas conduire un État. Quand on n'a pas les capacités intellectuelles, quand on n'a pas les capacités physiques, on ne peut pas conduire un État. Donc, dans cette conférence de presse, il a dit : pas de photo, pas de photo. Alors, il s'est mis à parler de choses bizarres. Et il y a une chose bizarre qui m'a interpellé, c'est qu'il a cité deux ou trois fois le mot émergence. Vous savez ce mot qu'il prononce tant et tant de fois pour nous faire dire qu'il va accompagner le développement de notre pays vers un niveau élevé qui s'appelle l'émergence. Alors moi qui suis ici, j'ai envie de lui dire : Azali, rappelle-toi le jour où je suis venu faire une conférence sur l'émergence, et la chose que je t'ai dite, la chose que je t'ai dite de manière essentielle, et que tu es à gauche pour m'entendre parler, parce que je me suis rendu compte que tu ne comprenais même pas ce que cela voulait dire émergence. Je t'ai dit, si tu veux l'émergence, il faut que tu développes dans le pays ce qu'on appelle le capital humain. Si tu n'as pas les compétences qu'il faut dans ton pays, si tu ne te débrouilles pas pour avoir des ingénieurs, des techniciens, des médecins, enfin tous ceux qui sont capables de développer le pays, quel que soit l'argent que tu as, tu ne pourras jamais atteindre le niveau que tu cherches, surtout pas en 2030, peut-être en 2070, et encore. Parce que rien ne se fait sans capital humain. Alors là, j'ai compris dans cette conférence de presse qu'il n'avait toujours pas compris ce que c'était que l'émergence. Alors je lui dis, Azali, je suis prêt, enfin, je suis prêt. Je suis prêt à ce que tu prennes le téléphone, tu m'appelles, et je t'expliquerai encore une fois ce que veut dire le mot émergence. Et je te répéterai encore une fois que tu n'as pas aujourd'hui les instruments, les outils pour mener ce pays vers l'émergence. Dans ta conférence de presse, tu as dit : oh, mais on va avoir du pétrole, les enfants. Oh, mais on va avoir du pétrole. Mais j'ai failli lui dire : regarde le Venezuela. Le Venezuela, ils ont du pétrole et pourtant ils meurent de faim. Ce n'est pas le pétrole qui est important. Ce sont les compétences, Azali. Ce n'est pas le pétrole qui est important, Azali. Et je te le dis sans colère. Ce sont les compétences, Azali. Et les compétences, tu ne les as pas. Alors comment peux-tu conduire ce pays ? Alors voilà, nous avons encore la même personne qui, depuis tant et tant d'années, répète les mêmes choses, mais n'a toujours pas compris comment on développe un pays. Aujourd'hui, dans sa conférence de presse, il appelle l'opposition. Travaillons ensemble. Il dit : je veux la paix. J'ai d'ailleurs donné des signes d'apaisement. Mais enfin, on ne donne pas des signes d'apaisement quand on a encore plusieurs prisonniers dans les geôles aux femmes, dans les geôles où les gens pourrissent, dans les geôles où les gens sont malades. Si tu veux donner des signes d'apaisement, ben, sors-nous tous ces prisonniers de leurs geôles. Si tu veux la paix, ne continue pas à faire la guerre. On ne donne pas des signes d'apaisement lorsqu'on tape sur les enfants. Avez-vous vu ce qu'il a fait à Sima Chongo aujourd'hui ? Vous l'avez vu ? On n'a pas le droit de manifester. Monsieur, monsieur, signe d'apaisement. Monsieur, signe d'apaisement. Pour apaiser, il faut donner la paix. Et la paix, c'est permettre aux gens de manifester. Laisse les jeunes manifester. De quoi as-tu peur ? De quoi as-tu peur ? Pourquoi envoies-tu l'armée devant ces jeunes ? Pourquoi envoies-tu l'armée devant les jeunes enfants, devant les femmes ? Pourquoi fais-tu ça ? De quoi as-tu peur ? Ah, je sais que tu commences à avoir peur. Parce qu'aujourd'hui, j'ai vu des jeunes ne pas reculer devant ton armée. Et quand les jeunes commencent à ne pas reculer, c'est que, mon cher, mon cher, très cher Assoumani Azali, c'est que quelque chose de dur est en train de se préparer contre toi. arrêter. Tu devrais arrêter. Tu devrais arrêter. Ici, nous sommes réunis. Nous sommes réunis ce dimanche. Nous serons là encore dimanche prochain. Nous sommes unis grâce aux femmes. Nous serons là dimanche prochain encore grâce aux femmes. Parce que nous voulons que ce pays aille de l'avant. Nous voulons que ce pays retrouve la liberté. Lorsque la Commission des Nations Unies est arrivée, lorsqu'elle va sortir son rapport, ce rapport sera fortement accusateur contre toi. Il montrera tout le mal que tu fais à ton pays. Et ce jour-là, lorsque ce rapport sortira, nous manifesterons encore plus intensément. Nous irons à Genève pour crier tous notre colère, pour dire que cet homme-là, cet homme-là, et c'est inscrit dans ce rapport, cet homme-là n'est pas digne, n'est pas digne de gouverner ce pays. Voilà, voilà, mes chers amis, ce que j'ai envie de vous dire. Voilà. L'émergence d'Azali, c'est la mort. L'émergence d'Azali, c'est la prison. L'émergence d'Azali, c'est l'absence totale de liberté. Et moi, je veux un pays libre, je veux pouvoir rentrer chez moi avec mes enfants, sans avoir à craindre qu'un gendarme, qu'un militaire pointe son fusil derrière moi et me dise : « Anton ! Anton ! » Non, voilà, je ne veux pas ça. Assalamu alaikum. Merci, Didier Sali. Ngarifanya kwezi. Ngarifanya kwezi mdji wahatru. Fundi Mbaye Kwezi, yadjaribike e discours ya shiarabu. Fundi Mbaye Kwezi. Fundi Mbaye Kwezi. Yaani mara nini? Fundi Mbaye Kwezi. Mdji wahatru fundi Mbaye Kwezi. Ah. Tafadhali Kwezi. سماحة الرئيس السيد وزير صالح، حضرات السادة والسيدات، ضيوفنا الكرام، أمهات الأجلاء، شباب وشبابة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حان الوقت أيها الشباب القمريون، لقد حان الوقت أيها الشباب القمريون. أنتم تعلمون أننا نحن هنا لأجل ماذا؟ لأجل ما يجري في جزر القمر. فلهذا أيها الشباب والشبابة، لسنا هنا في السياسة، لسنا هنا في السياسة، بل نحن في السياسة. لماذا؟ لأنهم نحتاجون، لماذا؟ نحتاج على العدالة، نحتاج على الحق، نحتاج على الشريعة. إذن أيها الإخوة والأخوات، في هذه المكان الجيدة نتمنى الخير في جزر القمر، ونتمنى الحكومة الأزلية الذي هو حكومة الشيطانية، الذي هو حكومة العدالية. نربي إلى الله عز وجل أن يكون عسال في هذا الوقت قد حانه وصحبه في مجله إن شاء الله. إخواني الأعزاء، أنتم تعلمون أن جزر القمر هي دولة إسلامية، ويحم عن الإسلام، ويحم عن العدالة والقانون الشرعية. إنهم يحتاجون كذلك أيها الإخوة. فلماذا هذا الشعب، فلماذا هذا الشعب أيها العرب، أنتم تعرفون أننا نحبكم ونحن معكم، ونحن معكم في كل مسار. ما جرى في مصر، ما جرى في اليمن، ما جرى في تونس، ما جرى في بلد الآخرين كمثل الجزائر. هذه مسيرة أيها الإخوة، هذه مسيرة كمثل هذه المسيرة. إن الشعب الجزائري والشعب المصري والشعب التونسي كلهم فعلوا كمثلنا. قوموا أيها الشباب الكاميرون، لا نهتم عن القاعة، نهتم كذلك عن الكعبة والسكون والخير ذلك يا أيها الإخوة. نعم، نعم أيها الحاكم، نعم أيها الحاكم العادل، هل أنت عادل؟ هل أنت إمام؟ ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ الإمام العادل. من هو الإمام العادل يا غسان؟ هل أنت إمام عادل؟ لا، لا، أنت من الرؤساء الذي سيكون في أسفل من النار. والله أنت ليس عادل، أنت ليس عادل. لقد سرقت الانتخابات، لقد سرقت الانتخابات، الانتخابات الذي جرى في جزر القمر. لقد سرقت يا غزال عثمان. أنت سارق، أنت سارق الانتخابات، أنت سارق يا غزال، أنت سارق يا غزال. وإمامكم كمثل مسيدي ووزير الخارجية، كلهم سرقاء، كلهم كمثلكم أيها الغزال. نعم، أيها الشباب، أيها الشباب، أنا الآن أتكلم شوية عن الدولة المملكة العربية السعودية. نعم، الأسبوع الماضي لقد قرأنا ولقد تكلمنا شيئا ما يجري في جزر القمر حول المملكة العربية السعودية. إن المملكة العربية السعودية أيها الشباب القمريون أصبح عدوا لنا. أصبح عدو لنا لماذا؟ أصبح عدو لنا لأنه يحتاج ماذا؟ يحتاج عن البترول، عن البترول الذي مر في جزرنا. نعم، إنه يريد أن يكون إمام البترول في جزر القمر. البترول الذي يوجد في العربية السعودية لا يهتم إليه، بل يريد البترول الذي يوجد في كومور. فلهذا أقول له، أقول المملكة العربية السعودية أن ما جرى في اليمن وما جرى في ليبيا وما جرى في تونس، كل المدن والدول العربية الذي مر عليه، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، النصرة، النصرة سيأتي. إن النصرة قريبا أيها الشباب، النصرة قريبا، ونحن سوف ننتصر، سوف ننتصر، سوف ننتصر إن شاء الله. آمين. يا مملكة، يا مملكة السعودية، هل أنت الإمام؟ هل أنت الإمام للمسلمون؟ تساعد الكذاب، تساعد السارق غسان. يا إمام الكعبة، يا إمام الكعبة، هل أنت تساعد الظالم؟ إن غسان الظالم، إنه الظالم، والذي يقصد هو الظالم كمثله. الشباب، قوموا الشباب، قوموا أيها الشباب. Ngamwendo na ukaza kifu, nambe ukaya, ngamshukuriyo, na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaanliye umma wa kiislamu, ikao ndo wakahishiya makalima yanu, washinde warambua ukaya daula ya Komori, ngiyo harumwa usifiwifu, ikao wa ufisidifu uwo, eya utiya nde Arabie Saoudite, riaminiyo ukaya, ya Arabie Saoudite, ngandzao ike karibu, mwene gashi la ngumbula Komori. Yo nde maana ikao, leo, watso yadje, yarenge plasi iyo, yatowa waka yapvo, yadjirende udhwalimu, hama nde dhwalimu ulo yapvo. Tsikandza nitafsiri mba kalima iyo nimwambiyeni, he lugha ya kiarabu ya kingazidja, nimwambiyeni ukaya, yo nde maana nakamwambiya, ukaya ngwandzo ne petroli yahatru, nende bayi lahe kazushina ya adile lahahe. Naam, e Saudi, e maana Said Azali, Azali wala dhwalimu ngamdjuwao. Azali wala kadhabu, wala kadhabu mamba ndrabo. Azali harambia ndrabo si wa Komori. Azali hahimize voti si wa Komori. Halafu leo, Arabie Saoudite ye mana ndzo yake pvala wa Komori. Izo ndizo nakahamba yanu ha kiarabu, pvala ngondzo yarenge le petroli la vumbulwa hula djana. Yatsanganye ne la hahe bwa baba. Kamtsawa, kamtsawa, kamtsawa ratsanganyi harawa ne bwana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na mtsuko zoka 2000 djao. Ngaridjo mbitse redjei pvanu. Hauka riserendise nkodo, ngaridjo iwana jusqu'au bout. Nyi wale bondzia nyi wandjo riziye, karina uziye combat yinu. Jusqu'au bout. On va se battre jusqu'au bout pour qu'on arrive à obtenir un état de droit, la libération de tous les prisonniers. Voilà. Donc, on appelle, ripara mwanamshe hatru kwezi Maulida. Tafadhali kwezi Maulida. Enyakati na djwahime. Wangu wa makati, wa mzipanga nyiho na mdjuhe, mdje hunu, mdje mnangale na mdrongoni, mwanamshe Mkomori. Assalamu alaikum. Mina ima pvanu, ngamwandzo mapesa. Mina ima pvanu, ngamwandzo président. Sha mtsutsaha président wa madharau. Niteze kwa sheri. Ndrongo henu tsi henu. Mtsutsaha mapesa. Ya uteze kwa sheri. Nisidjinihe. Nipasha wa mdji wa Ikoni. Mtsutsaha gouverneur. Mtsutsaha ministre. Mtsutsaha président kampasa lele na rogo mdji wa Ikoni ni upashao. Mtsutsaha ezi, mtsutsaha président, mtsutsaha mapesa. Hauka kapvadjadjo kama notable Ikoni. Ni mune msodja muhambu. Ya Djasani. Ya Djasani ya djumwa. Na idi, usiku wa idi, na baba wa manotable. Na wasoma, wadjo rongowa, wadjo usoma. Marenge, msodje ya djata na msiro wa djumwa wa Ikoni, ya sana djumwa Ikoni. Mtsutsaha. Yezi ya paro mahangu na djo pangu shawo. Mtsutsaha. Wala yena mndrongo zo ni mwa Ikoni. Na mdjuhe, na leo na lazimu ridjuhe. Hauka leo. Waremwe mwana hatru wa 30 hafu. Riremwe wana mfukare waradi hazirewe. Na nafumili yawo na magari mararu. Na mi ngamwambiyo bo Azali. Owa Ikoni wahimiliya, wantru wa Ikoni. Sha sisi na uziya, na usidjo Ikoni, sisi na wa Ikoni. Wala ndjarumani wa Ikoni. Ndjarumani wa Ikoni, sha tsi dja pvanu ndjeni ya be mautungu ya rohoni yani wozao. Na tsi zaya. Amdjuwa ndruso za mwana. Eya zaya gazo nari zaliya. Apvange mimi, ntsina uteza sheri wa mdji wa Ikoni wala ndjadja pvanu ndjeni pasha wa mdji wa Ikoni. Sha ntsina ukubali mnarenge mndru ya djaso wa mdji wa Ikoni ya tso udjuwa, ya suku wada kwa nasa hala msi wa djumwa Ikoni waka ukaziwa. Apvange tsika ndja nirongoze Ngazidja. Na mdjuwa mwa Itsandraya. Mdjuwa mwa Mitsamihuli. Mdjuwa mwa Mbadjini. Bwana Hame wa Ahime. Sha mtsalebeka mndru mshe mpvasa numo Mjapani. Ahimi. Wala mtsirenge mndru mpvasa mba Shiromani, wado Tangani. Ahimi, tengweni. Wilani. Haka ngamrideo ngara makasi unu ngari wasamishana. Hayi, eka soso mishana wa brega kipuda fasi dia mafaya. Mpaka paka tengu kwa makomoro. Subhanallah. Arengeni mwana mkomori. Nani wala nuna sajinja hina nina tambu respect. Shanga na mwete kweli na mimi mtuke kamgasi tambu mabeza kweli. Kutsamba ndrabo. Ni ukoza. Kutsamba ndrabo. Arenge tini pvanu ngamrongoni mwanamshe mkomori. Sindari kozao. Mambo ume wa Komori. Na muhime. Epvanu ngamlilo rangu. Yamenye ina kuwe ngamdja mshemeze. Arenge tsika udja pvanu. Mdje mrongo wadjikalini ngamwandzo mapesa. Amwandzo yezi. Sheka nde yezi ya kufuchani. Yezi ya masakala. Yezi ya widi. Yezi ya usijineti ya hatu. Mtwitsaha. Assalamu alaikum. Ngamwishiwa bahati ndjema. Haina mndru ya roho yahe. Yahina onezili luhundrao. Nanyi mwa baba. Mtsikiri chakila bana jana. Narikentsi. Naridjuhe. Namkentsi. Namdjuhe. Mtakilafa. Mdrumshe kamhiji watakilafani. Dadi ya era chiya haho. Ni ejeze kukumoza komoro baro kuna mauna batinga hunu. Assalamu alaikum. Marahaba kwezi, oya msahafu mazuri kwezi. Ngapvo ngaliparao. Nde mwana msahafu, Rukia kwezi. Rukia kwezi. Weyi, Rukia. Agena hunu. Ye mwana msahafu Rukia kwezi. Tafadhali. Bibi Rukia kwezi, tafadhali kwezi. Utamjombo iyo. Rukia kwezi. Wa kwezi. Unji ya niwa hibawanu, kesho. Tafadhali kwezi. Watukufu wanadhifu, wazalendo wahe Komori, waheshimiwa hele jiji la Marseille, ndimi pvanu nimwambiani ukana, assalamu alaikum, yaho baba hangu, wa rahmatullahi, yaho wazazi hangu, wa barakatu, yaho wanaume hangu, na wadjomba hangu, ikao wadjomba hangu. Kabla ya hajakatanisa za habari za hangu, ndizo faradhwi wa mihundreni salamu, harumwa shonga jitukufu wa mandalima, kabla ni mwana wa nero hangu nde buhawani. Haukaya, emanero hangu kwa halisi mwandzize sura za hanyu ngazidjisa, eba ndo wanaume au ndo wanawashe. Ndjahima pvanu, ndjahima pvanu ha sharti zindji, no kasi ndjashi mwanama. Sharti mi pvanu nimwambieni ukaya, ngamrongozo ye mashababi, hama ndami, wanaume, wanawashe. Nimwambieni ukana, mwana wa Panganyile, kadofundisiwa utsunga. Namdjuhe kwa usiku udja. Emana leo walo wababa, ngapvo wababa, ngapvo wadzadze, rahima rawadunga. Maudu ngwadjoka wabaye, ngwadjoka makoko. Embaba emdzadze ndo, ekarilala. Apvo wakati yo ya lazimu rike wababa, rike wadzadze, owana hatru wahime pvao rike makoko wadje wahime pvao wake wababa. Sheka ila na usiwa, haibondo. Naye mwangamifu wa yazima ya irenga, kutsaho ze ndrongo zahahe, sha nde zahahe na Lukumani. Naye tsi nde namna radiana pvanu tsi mali ya, sha mi mali ya hatru sontsi pia ndrabo. Ndrabo ya hatru. Wane mali ya umia o, ya po wana wahe, wenda hula, wenda hula, wenda usoma na hudja. Yani hapa. Yani pia hata mtu kwa uremili ya chumba. Wana hahe wasoma opvondze, ngwandro misafara wani halani wenzao. Watu sisi na kuka ise japa ware ndalipire ndaranga miana ya uya hatu sinai. Ndani rasi mataze. Kari kari. Karidjakubali. Na djeshi unu hari bala ye mdzadze mzazi. Hamba yeye gouverneur. Nge gouverneur uhimiliya mwana banhe wahaho ya sisantini. Laana mwana. Ntsoamini kaula hari danzi. Mzazi kubali ya. Ntsoamini kaula mdjara danzi. Haukaya, mdjara danzi, yeone mwana wahe mwananya, yehumkoiziza. Yehumkoizize mwana he bani hahe. Yatikoze, mana kakoza, ngwe mdzadze hahe mdjokoza hama ndeke wahangu, hakoza. Sha uhimi urenga gauni la shinazi djana kutsudjuwa kata mimi ntsodjuwa, kikomori yo, dja tsidjodjuwa ulipvaya. Urenge gauni la shinazi dja hupvaya uhimi, uhimise shiunu djau. Ukaharika gouverneur. E gouverneur wo ngwa rumondo e karifu. Wondo ka urumbe asoni mwando e karifu sisi wana. Apvo amba shonga hudungu. Apvo amba kaya shonga hudungu bo mwangamifu. Ba, mwanadamu, eka ufuka wa mondrongo. Ya wangaliya ezo wandru ye mndru ya ndrongo zao, nge hadjo hundra ikorto yayo mama. Sha tsi ndo kaya hari ngorengo kweli mbaba Lukumani urenge drapeau yahatru, wiheuse ohawani helinu. Laana! Karidjani. Karidja kubali. Izo ndizo mbaba Lukumani yafanya sha tsi rukiya. Izo yafanya mbaba Lukumani. Yajusa idrapeau ya ilasa. Na sisi karina udjuwa rilase drapeau yahatru. E drapeau yahatru, karidjusa rikaze uzidjuwa, haka iyo nde unisao kana si wanadamu. Ndjahima pvanu nike mle aku, nontsi mfupi aka, umanya pvanu ngamionao. Katibi pvanu ni mtu kuhusu sa emndu nahima pvanu nimwambieni habari zinu nimpare nini mashababi hama ndandu kana mhime. Na mhime, ba leo, emndu wa baba, badi kwadjoka wabaye. Badi kwadjoka makoko. E Rukiya hulaladje? Djuha. Kapvatsi za ulala bo Rukiya. Ewa lalo linelo. Na mbaba Lukumani nguo sha ndeza hela Lukumani. Nge lazimu umwambiye kazinu zahatru nawe. Rinike. Nge lazimu ulegeze ambapvi. Kasina tatabu. Sha eka hamba ngotsaho mkuu. Ledalao la shuma shuma. Ledalao la shuma shuma bo mbaba Lukumani. Hambiwa kadja handani, hambilwa kadja pvili na ushabara madjidi hapvendze. Kapvatsi namna ihwele ya ora ndzido wakati wandru waliso hurongoza, no hurongoza, no hurongoza. Sha hufanya ukaya, hari ya boyo we uhimi harumwa daula, ngole mali ya daula. Na kutsutokaya, yawo nde hutsongesa no wakati utsongo udangu hausa kusa. Yo nde hutsongesa udangu hawo, sha inge ngome ya uhalali. Emabani yaho piya, wahusamishana tsawo ya. Wahimi, ya paifa ya zakuza hawo. Sha wewe, wotsaho Mdrumiye wo wanadamu. Wahema kwatsu ndolo djuwa dada. Wazime za kamera, ena ukiri zime, kwa ufilme wa ufao. Awatijani zefani nimwambieni wadzadze. Ukaya usiku wa leo. Kamwano kasa kwa nimwambieni pvanu. Wadja wadjomba hatru na baba hatru, wadzadze hatru kawazamba pvanu. Shenda kati hule na kume. Na mali mwambieni ukana yatsutsinza kabishiya wa Komori. Yatsutsinza kabishiya. Emdalaje na mtsindze ridjo bishiya rike wandru wahenda tengweni. Ngara ili baba Lukumani ngeye kapvatsi tengwe. Haka wo mndru mlanifu kadjadjo trendea wandru wake wema. Ntsina zindji za mwambiani. Yatsikandza ndje nimwambiani ukaya. Marahaba, bo shongo djitukufu ikao, risubiri mparani pvanu. Mwenyezi Mungu hamdjaaliani, mwishiya izo ramwambiani. Mungu hamdjaaliya pvanu, rwana ma, rwana shiwangu, rwadzadze hangu, rwa baba hangu, kao mzungu pvanu. Kani mbesheloni marahaba na mwambiani ukana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba kwezi Bibi Rukia. Kwezi watukufu, ngariparao kwezi Mwalimu Jésus, yadje pvanu kwezi, yadje yarongole. Mais, ngodjo rongole ya Kiandjuani. Hauka sisi ngarongoa shi Grand Comorien, ewe ngodjo rongoza Kiandjuani. Hauka ngarongoa tsena upare Mandjuani. Tafadhali kwezi Mwalimu Jésus. Tafadhali. Je veux que tu me parles en Ndjuani. Baba, de wewe, kwaheri. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف Yapama na wawe, mayabaki rani, Rasulillah be kudwa, be Azali, na dja, mfule, mfule, mfule. Kila ndrongo shidjwani. Azali, mtaro handima, ina wakati mwingi wa hijara.